Fucking. Due to the beat of the music, JB Sound does not take responsibility for